Le queda una vuelta, le queda una vuelta. Que te queda una vuelta. Queda cerrada la inscripción para la prueba de 4 por 60, alevín masculino. Queda cerrada la inscripción.